Manipod iti pregnancy trend, viral itati social media, dagiti ladawan nga AI generated ang nakasuot iti uniforme iti pulis. Maibasar kadagiti uploaded photo na enhance dagiti ladawan ang nakarayawan ti kaadwan. Ngem kagiddan ti alisto a panagtrending, nagbalaag met ti pulisya, seknan ti panagusar dagiti individual ti police uniform o man pa'y AI generated daytoy. Very alarming na yung mga naipopost ngayon sa Facebook na using PNP uniform wherein bawal daytoy under Article 179, the illegal use of uniforms or insignia. Dayto nga panag-usar apo iti PNP uniform nga hankaw nga authorized. So mayroon pong kaakibat na penalty ito, imprisonment from 1 month and 1 day up to 6 months plus potential fines pa po siya. Kuna ti pulisya, ti panagusar ti police uniform dagiti saan nga otorisado ket mang pataod ti panangalilaw. Daytoy pay may nga kuana is misleading ti public daytoy. So daytoy nga civilian ket nagsuot iti PNP uniform, ma-mislead apo, misinform, disinform. Ito yung mga bagay-bagay na ngay imbes nga makatulong da iti publiko ket haanen, mayaw-awan iti publiko. Confusion nga iti emergencies. Example, nakita ka ti Facebook nga nagsuot iti PNP uniform, then ti amok pulis kan, then siya nga civilian ket may nagdawat ti tulong kanyam ket hangkagayam nga pulis. So ti may nga kuha nga impact na dayto nga panagsusuot mo nga hangkong authorized. Pinasingkadan ti Abra PPO asaan laing basta tela ti police uniform no diket mangibagi daytoy ti kinatao ken profesyon da. Daytoy panagsuot mi iti PNP uniform mi, dagitoy insignias mi kada amin nga countrymen's mi ket it represents the authority of the state, public trust, discipline ken sacrifices of officers. Kagiddan ti nainget a panangipawil ti panagusar ti police uniform dagiti sibilyan, immapelada pay nga isardeng kumanti publiko ti panagaramat iti AI generated usar iti uniformeda. So I am encouraging everyone nga handan ko maapo nga ususanin dagitoy nga using the AI or any nga makalabsing iti batas tayo. Panggap iti panagsuot iti PNP uniform nga hangka nga otorisado. Tapno maliklikan met lang dagiti banbanag nga makapaperdi iti image ti kapulisan nga talaga. Diyos usto nga pulis ket gapuenta tatangaminen ket subsublitay nga talaga iti napintas nga image ko mati kapulisan. Ngam gaputa dagiti sumsumrik maten nga high technology tayon ket parang iso ti mang hindrance manen dagiti nga banbanag nga mangpapintas ko iti image ti kapulisan. Allokoyan dami dagiti PNP personnel asaan dan a makiuso wenno makisabay iti nasaw a social media AI generated trend. Ti kayat mi lang kumamat ket aming nga PNP uniform nga gusto usar daytoy nga AI generated ket isarding yon mabalinmot nga dayjay si kayo nga talaga nga naka-uniform basta awan ti violation yo nga no agi-post kayo ket you are using your PNP uniform sa tama. Syempre nga bawal kanyami iti mapanag activity so nakamay mayat day nga i-post mo yung mga good deeds, good activities nga arami din di kapulisan. So yun po. Kasano ma'am no out of duty kantas naka-uniform, okay lang ba? So dapat may isang amin nga parang restriction ti PNP personnel tayo using the uniform. Like no agi-post kayo iti Facebook tayo wenno inikwan like TikTok gayam dagiti TikTok. So no hangko nga authorized gamin nga ag TikTok nga PNP personnel so bawal apo dayjay. Agito yung PNP personnel nga kayat da nga agi-post iti TikTok daw or any sa Facebook po nila yung mga ano natin is meron po tayong authorized, yun yung content creator po ng PNP wherein sinasubmit po namin yung mga names nila papuntang NHQ para ma-authorize po sila na mag-TikTok or any sa mga Facebook nila pag-post. Patyenda adakkel at tulong ti AI ngem rumbeng na ang maaramat kumadaytoy tapno makaited iti inspirasyon saan ket amang ted panangalilaw mangpatibker iti innovation saan ket ama usar ama nagpamarang ken manang pagkaykaysa dagiti umili saan ket amang pataod ti panakadadael. Jessica Boreta, Balitang Solid North.